Koméla, na in bonpé i viv dan fénoir. Nou voi pa le bout, le tinèl. Laba, néna touzour la limièr laba. Kom ki diré mon granpèr, après la pluie vient le soleil. Mé nou fine oublié le solèy kan néna la pli. Donk, nou dézéspèr, nou tonm dan le shagrin, parske nou voi pa la limièr. Néna in bonpé i rès dan fénoir konmsa. Zot na pi léspoir. Zot i koné pa ke, fine oublié ke apré, néna touzour le solèy, lé la. Le solèy touzour antrin briyé, li. Mé néna in bonpé fine oublié. Kan le shagrin fine atrap aou, ou lé fine èt akaparé par tout out sousi, tout out problèm, ou voi pi rien d'ot ke le problèm. É sa mèm, mèm, nout gran traka. Parske nou anfons anou de pli an pli dedan. Nou voi pi rien. Nou lé borné. É nou kroi vréman ke néna rienk sa mèm. Nou kroi ke na poin d'ouvèrtir. Nou rès prizonié. É mèm défoi, nou lé dakor. Nou aksèp d'èt prizonié. Nou aksèp de fèr de sèt vi mizérab in abitid. Néna in bonpé i viv konmsa. Fine abitié. Koné, nou lé fine abitié viv konmsa. Nou rès konmsa. Nou di sé normal. Granpèr, granmèr la fé konmsa, bin moin osi mi fé parèy. Fine formaté, la fine di aou koman ou doi èt. Donk ou kroi ke sé normal. Ou kroi ke sé sa out vi. Piske ou koné rien d'ot. Ou fine oublié ke néna kékshoz d'ot dèrièr tout sèt noirsèr de la vi la, néna in afèr. Mé ou fine oublié. Parske kan ou rant ladan, la, ou devien inkonsian de sat ou lé vréman. É sat ou lé vréman, lé pa tèr la. É la ousa na poin de problèm, la ou néna de la limièr, la ou néna le sourir, ou néna la lézèrté. Parske la lourdèr la, i vien kan nou pans tro, nou néna traka. Nou rant dan dé sitiasion ou le traka i devien inportan, on diré. Mi di, si mi trakas pa, bin, ma nora in problèm. Donk, ou rod le traka mèm, ou la. É ou voi, le traka i devien inportan. Nou donn ali de linportans. Mé sa, bann traka la, sa i anfons aou. Ou va kourir parske ou lé strésé, é kan ou lé strésé, ou kour. É biensir, biensir, kan ou kour, bin, ou ariv pli vit a la tonb. Lé rekoni, sa. Mé nou pran mèm pa konsians ke nou na pi le tan. Nou kour, nou kour, nou pran mèm pa konsians nou lé antrin de kourir. Parske nou di, i fo arivé. Ou néna in but ou la, ou vé gagn in afèr, ou vé gagn in pé de satisfaksion. Donk, ou kour. É sa, sé out vi la, i devien mizérab kan ou fé konmsa. É on diré néna in bonpé i viv konmsa. On diré ke sé in afèr lé fine antré dan lé mœurs. On diré nou ansègn nout zanfan fé parèy. Mé nou anmèn azot a fèr, a kroir ke sa nou di azot, néna in éspoir dedan. Parske sak nou koné, nou la fine fé trap anou. Nout vié gramoun avan la di anou, alé lékol, travay bien, ou nora in bon travay, in bon plas travay, ou sra kontan. Mé apré, ou donn sa out zanfan osi, an kroiyan ke la ou fé in afèr pou zot, la, ou la tann donn azot in pakèt problèm. É ou di sa, la mi yèm mon zanfan, moin la, mi édik ali, mi travay, mi donn ali larzan pou alé dan in bon lékol. Konmsa li aprann bien. Konmsa in zour moin sra fièr de li. La out papa la di aou parèy, aou fé parèy avèk out zanfan. É sa, bin, sé in afèr i fé dopi lontan, dopi lontan lé konmsa. Parske, ou voi, la fé kroir aou ke le but, sé d'avoir de la sécurité. Le but, sé de trouver une zone de confort ou la, andan la, ou va pa soufrir. Parske si ou soufr, ébin, ou lé maléré. É kan ou soufr, ou gingn pi émé, ou gingn pi èt lib, ou gingn pi avoir de la joi. La ou lé dan le tinèl mèm, la. Le tinèl. É la ou oubli, kan ou soufr konmsa, ou oubli néna in sorti. Parske, ou koné poukoi ou oubli ? Parske ou la tann èt tèlman okipé pou trouv in éshapatoir. Ou rod in éshapatoir. Akoz sa mèm, ou oubli. Parske ou pèrd konsians. Kan ou lé okipé avèk out malèr, ou pèrd konsians. Parske ou lé antrin rod in afèr na poin. Ou atash aou, aou dézir de trouv in afèr, mé na poin. Donk ou oubli, ou oubli kisa ou lé la. Ou oubli ke néna in afèr radié. É sé zafèr radié la, ou la pèrd kontak avèk sa. Ou néna traka, ou la pèrd kontak. É out tèt lé pa an pé. Ou lé bouskilé, ou lé dan lénèrvman, dan la konfizion. É ou rod in afèr pou sort aou de la. Akoz sa mèm, nou koné pi ke néna in not fason de viv. É kan ou kroi ke tout sa va fèr, ou va ansort aou avèk, ébin, sé la ke ou anfons aou plis. Ou pèrd aou ankor plis. Parske out tèt i travay, i travay. Mé kan out tèt i travay la, li fabrik le noir, li fabrik le sonb, li fabrik in afèr lé limité. É ou voi pa pli loin ke le bout de né. Amoin, mi di, kan ou néna in traka, lès ali pasé. Zoué pa avèk. Lès ali pasé. Parske kan ou lès ali la, bin, li sa va, ou konpran ali, ou voi, lé la. É la, out tèt lé pa okipé avèk in afèr ou voudré. Parske ou la aksèpté rogard lé zafèr. É sa, sé in afèr, néna in bonpé i fé pa. Nou lé toultan antrin rod in afèr pou sov anou. Pou sov anou parske nou lé dan le noir. Nou voi pi rien. É la ou oubli konplètman ke néna kèlkshoz d'ot ke ou lé. É se kèlkshoz d'ot ke ou lé, sé in pakèt limièr rèsplandisan. Mé ou la oublié. Ou lé dan le fénoir, dan le traka. Ou lé antrinn aranz lé zafèr pou ke ou sra touzour myé. Ou antrinn rod in ti éshapatoir, rod in ti sourir par-si, par-la. In ti zone de konfor dan tout la tribilasion ke ou néna. Parske ou souf ladan, ou lé toultan antrinn tatoné, rodé, rodé, ou lé dan la konfizion. É sé sa ki fé ke kan ou lé konmsa la, ébin, ou pèrd out tèt, ou pèrd konsians. Si ou pé pas atravèr in tinèl, ou koné bann traka ke ou néna, san pèrd konsians, i vé dir ke ou la rèsté an kontakt avèk out for intérièr, sat ou lé pou de vré. Ou la rès an kontakt avèk sa. Parske sat ou lé pou de vré la, li pé pa amenn aou dan la konfizion. Ou lé dan la konfizion parske ou lé distré de sat ou lé. Ou lé distré par in ot fason d'èt. Sat ou lé, lé tèlman kri. Lé linpid, lé imans, lé étèrnèl, lé gran. É sa, i fé pèr aou, parske kan ou lé dan out ti zafèr la, dan out ti konfizion la, bin, ou idantifi aou a plin zafèr. Ma mézon, ma voitir, mon arzan, tousala, ou idantifi aou avèk sa. Akoz sa mèm ou pèrd kontakt avèk ou mèm. Parske ou idantifi pa ou avèk sat ou lé, mé avèk sat ou èmré èt. É sat ou èmré èt, i viv dan fénoir. Bin, bonpé i viv dan fénoir koméla, ou koné. Mi rakont pa ou in tanpèt, moin la. Ou konpran tousa. Mé défoi, nou vé pa antann. Nou konpran tousa. Mé apré, in bonpé d'moun i vé sort de la. Parske kan ou sort de la, bin, tout sat ou la fine gagné. Ok, out ti malèr, out ti vi romantik, out ti vi de vakans, out ti vi avèk plin plézir la. Bin, kan ou aprann ke tousa lé pa vré, bin, i fo ou abandone. Donk, out traka, out traka, tout zistoir, sé ou mèm ki fabrik sa. Na poin traka, mé ou kiltiv lé zafèr. Ou vé rès dedan. Oué, ou rès dedan, parske ou san aou in pé an sékirité, parske ou néna in afèr. Ou lé in moun. Ou la gingn in notoriété. Ou na larzan. Ou na tout sé zafèr pou donn aou plézir. Bin, ou néna la sékirité la. Mé, ou viv dan fénoir. Na poin la limièr tèr la. Na rienk fénoir, traka. Tout lé zafèr i ariv la, i tonm si out tèt. É i fé kour aou partou pou rod in pé gété. In afèr pou shanj de kondision, parske ou lé toultan konmsa, anmélé dan in prosésis. É sa, i répèt toultan, i répèt, i répèt, i répèt, i répèt. É bin, ou soufr, mèm la, ou soufr. Ou koné, o bout d'in moman la, la soufrans va èt tèlman for. Té, ou va dir, arèt ékouté, ou va dir sa, o fon de ou, ou va dir. É sé konmsa, pétèt ke la, nora in afèr va ariv dan out vi. Parske ou va arété de kourir. Parske ou la soufèr tro. É toudinkou, ou vé arété sa. Donk, ou fé pi rien. Mé in afèr la shok aou la. Parske ou la konpri ke sa, sé pa sat ou vé. Mé na poin in bonpé d'moun i konpran sa. Parske zot fine abitié avèk sa. É zot i kroi sé sa zot vi. Zot na in but, zot la. I fo mi kontinié a fèr tout pou pouvoir èt an sékirité. Sé sa out but. Mé la ou souf mèm. É in zour, ou la arèt fèr sa, ou la konpri ke toudinkou, kan ou arèt konmsa, néna in soulajman. É sé sa, i fo ou sava regardé. Parske in moun i arèt la, li na le tan pou regardé otour de li. Li voi la sitiasion. Ou koné, sé konm kan ou voi la réalité. Ou voi pi lé zafèr ke out tèt i rakont aou. Ou voi la réalité. Sak néna. Mé, ou voi out tèt la, kan li komans konmsa la, bin, li sava tèlman vit, bin, ou lé antrin rodé toultan. Out tèt i koz avèk ou, i di aou, non, ce sera là, on va trouver la solution, t'inquiète, alon fé in ti pé de zafèr, pétèt, alon dansé, alon ashèt in loto, alon avoir in pé plis de shoz. Donk, ou rod plézir mèm, ou rod, ou rod, ou rod. Sa, out tèt i fé fèr sa avèk ou. É i arèt pa sa, toultan. Mé la, nou lé antrin dir, ou la arété, ou la arété. Ou la konpri, néna in afèr lé pa bon. Mé in bonpé i konpran, in. Mé zot i sava pa tro loin. Zot i konpran, mé zot i repran apré lémision. Koné, ou zap in ti pé si in not zafèr, ou voi, néna in éspoir ladan, mé ou revien touzour si lémision, out lémision préféré, out ti traka kotidien, out ti vi kotidièn. Ou yèm bien sa, parske sa i rékonfort aou, parske sé labitid, le trin-trin. Ou la pi bezoin réfléshir, ou la pi bezoin èt fas a ou mèm. Ou lé fine fui a ou mèm. Ou la oublié kisa ou lé. Ou la oublié ke néna in not fason d'èt. Donk, ou la adopté la fason ke le monn la di aou koman i fo ou lé. É tout la bann i donn aou, i ankouraz aou pou fé sa. In ? I di aou, i fo ou ariv, i fo ou réisi. Koman ou va fèr otroman ? Si ou gingn pa pèy out loiyé, ou sra anbété. Oué. Donk, le monn, tout le monn antié, i fé an sort ke tousa i pèrpétié mèm. Out traka i kontinié. É ou oubli, ou oubli kisa ou lé. Si ou la réalizé ke ou la antrin manti avèk ou mèm, ke le moun la antrin manti avèk ou, rakont aou dé zistoir lé pa vré, le zour ou la réaliz sa la, bin, out zié i rouv gran konmsa. É kan out zié i rouv, ou rapèl aou ke ou lé pa sa, ou lé kékshoz de pli gran, ou lé kékshoz d'inkroiyab, ou sé la vi, ou sé la limièr. Dèk ou la vi sa, bin, le fénoir na pi, la konfizion na pi. Toudinkou. Mé èske ou vé regard lé zafèr ? Parske sé parske ou la vi ke navé in gro mansonz. Alor, koman nou débisk le mansonz ? Koman fèr pou débiské se mansonz-la ? Parske on diré nou lé dan le mansonz la dopi lontan, nou la. La fine domine anou. Voilà. Donk, ou lé fine idantifié aou avèk sa. É la out zié lé fèrmé, ou lé pa konsian. Ou viv sa konm dopi touzour, é tout la bann i répèt sa. Sé sa nou fé si la planèt. Akoz sa mèm nou lé andormi, parske nou lé fine abitié avèk la monotoni, nou lé fine abitié avèk le mansonz, é nou répèt sa, ou koné, bann zistoir nou répèt toultan parèy la. Sa i donn aou in pé de rékonfor. Ou koné, kan Pèr Noèl i ariv, donn aou in pé kado. Mé sé in istoir. Mé ou yèm bien zistoir, donk ou vé répèt lé zistoir, parske ou kroi néna dé zafèr va arivé. Voilà. É na poin, na poin rien. Ou rès dan le fénoir. Ou konpran pa la vi, ou la. Ou la pa antrinn viv la vi. Ou la antrinn viv in afèr ou vé fé égzisté parske ou lé maléré. Antrinn rod in ti plézir, in ti rékonfor par-si, par-la, in ti distraksion, parske ou vé pa rogard lé zafèr an fas. I fé pèr aou. Parske pou ou èt lib, bin, i fo ou voi ke ou lé dan in landroi ou lé pa lib. Kan i fé noir la, sa i anfèrm aou sa. Ou voi pi, ou lé anfèrmé dedan. É kom nou dizé talèr la, ou la oublié mèm ke ou lé se limièr la. Sé kan ou réaliz ke ou lé antrinn manti avèk ou mèm, la limièr i rovien tousèl. Oui. Alor, koman ou réaliz ke ou lé antrinn manti avèk ou mèm ? Kan ou soufr, ou koné, i devien intolérab. Sa i fé réfléshi aou. Port atansion la-dsi la, kan ou lé konmsa. Ou la ariv in moman dan out vi ke ou gingn pi siporté. Ou va voir, ou gingn pi siporté parske ou lété antrinn rakont aou dé zistoir. Parske ou lété pa vré, ou lété pa ou mèm. Sé sa ki kont. Èt ou mèm. Pa èt sat ou vé èt. Pou éséy trouv in éshapatoir.